Tribal atumsi nam longchotji, tribal atumsi jor longchotji. Bang akhei atum aphan lease kipi anta dak ke risk pi pusi ilitum nangtok pilo. Sitame ilitum a-council kachari atum abang ke lapuson kalidet. Phisar phusar pen kedo ilitum methang a-Karbi atum aphan abang ke apatta non anta pipe. Methang ahem arit chukim vek ta. Ha phisar phusar pen kedo atum ta. Sita pini Bihar pen kevang, pini Rajasthan pen kevang, pini West Bengal pen kevang, a-Bengali, a-Bihari, a-Marwari atum aphan ke arnivang ta patta pi. Komatlo kechokche? Lapusi laso kechokche akangsai abang ke apor nangkelelo pu, rat atum along ajakong nangkelelo pusi nelitum abang ke, ilitum akangsai ajakong kedo, ilitum a-voice abang ke vote epak kan. Lasi neli pu abang ke ilitum kadokave ta chinira pelonang, mathara pelonang, in party aphan itum sorsarsi. Athe party atum ke keklem nangji akam lo. Isi a-politician atum, isi political party atum te kepachobei akheti keklem vek nangpo latum ke. Sorsar dun thai avelo, lasi rat atum ta itum manghu nangne. Ako penang a-politician atum rat along, mei meeting, mei thai along kejai. Karbi atum ning isi dodedet pu. Rat atum ning isi dodedet pusi hala politician atum, political party leader atum ke rat atum aphan akoi va. Sita pini nelitum katsang aphan song pen latum aphan pu ingtung. Komatlo ening isi kedo thekthe ke? Komatlo kethak ke? Nangtum leader atum kachini kethek kere kechikrong atum ta isipet do thai. Hemprek akar-i le pute. Pini arni anta rat atum ke isipet si dolang. Hemprek nangji pute thurjok do. Me ave lang ave latum thang chini, kangchir kelang-it chini. Pran mui chemathathe. Hemprek ajoine. Sita party non ta me ilitum theklong. Hemprek puji asong tin a-political party atum ta. Sitame ente, nangtum si kethek, nangtum si kere, nangtum si hemprek kevanji atum. Hemprek kevanji atum abang aphrangsi isipet do tha nanglitum. Anlote rat atum ke isipet dopo. Nonke rat atum isipet doji ninghang. Ta nonke isi a-party dampo, nangtum nangdunde te netum lason ason nangpipe. Nangtum jongsi son a-party nangdun nangjokje pute, netum son development nangpipe. Netum aphan jongsi nangtum vote nangpipe, netum meeting nangdunde pute, nangtum akeso kesung netum si nanglangle. Nangtum si rat aphan kether varet ke. Political party atum si nangtum si rat aphan thak bor-i varet ke. Nanglo rat atum ning isi do thekthedetlo. Matlo kechokche ken. Lasi itum rat atum ta nonke kachini aporlo don atum. Solangdo Karbi atum aphan ko-an itum eduk kedolo. Pini konane pen Bihar pen kevang aparok inut nangchon lengleng si ilitum Karbi don pharo anglong nangchichok chutse hala si ilitum aphan ereng episoji, ihu episoji. Ning oilak tahai mene council atum tame kedamtang PGR VGR. Karbi Anglong Karbi si don pharo don suri kekom chen angbong che nangchi dokok Kheroni chot. Ta ilitum ereng sudak. Lasi halahai apor akesung ke itum ephrang si non ke kethelang, itum ephrang emang along si kangtui ringtilang, laso akesung kephoji abang ke. Lasi non tame Central Gov atum, kechari bom Central Gov atum BJP sorkar pen ke non tame alanglitum ke lahelo, one nation, one vote, hala ke number one along si dokok, UCC implement po, jongsi ilitum BJP haidet po. Tangte ladak ilitum Karbi Anglong, ilitum laso tribal khei so atum, labangso UCC implement det te, ilitum akejok dong doji ma, akesung dong doji ma, akejoi dong doji ma. Hala ke ilitum ta chechini nangpo. Political party atum aphan adai pino, latum ke kehaiji aphan ke jat ta beipo, jat ta ningjepo, rat along. Sitame non apor, lasi apor dolang, tarik 26 anji vote kipi, lasi nelitum ahin pen solangdo Karbi arat atum aphan kachiningri mesen abangphu. Being a good leader, we have to choose. We have to elect. Itum lason abangphu abangsi chongvai nangpo je, laphan apun achak mesen pu rat atum kachini kejong pensi, ilitum labangso Karbi Anglong ke jongsi pejokji le putangte. Kali le putangte non kedamtang akesung ke lake, kesung kalilang pusi nelitum kematha. Ephrang jongsi matha thekthe, sungpo chinilor pen ta nangli kachingthudun pote, lake kesung phopo pu chinilor aphi ke thepailo dak ke. Dak ke ingsu do arhang do pu chinilor si kedamte ingsu ke evorpo. Dak ke thepai do pu dambomlo ta thepai klopo. Lapusi labangso kesung pen kejokji aphan abangke nelitum sitame Karbi Anglong along pusi sosong amahang patheklo, Karbi Anglong Territorial Social Security Association pu. Lasi hamphang asong Karbi Anglong apharman si amahang pathekpo si nelitum jakong avedet sitame lamthe isivet pen sitame je rat atum aphan kechinian ason kechethan kangtung pen pini nanglitum media akorte abangphu atum athengno nelitum labangso alam Karbi Anglong arat aphan kepachini kangtung abangke.